Tudert n umdan tersa ɣef sin yeḥricen. Tella tudert swayes yettḥulfu umdan s zdaxel-is, tella tudert anda i zemren akk ad walin wiyeḍ d ayen yesɛa akkenni neɣ d ayen yekseb d cci deg tudert-is. D awal ara ɣ-yawin ass-a ayen i d-yenna Zeddak Mulud deg wawal-is, yenna-yas: "Tif ay iseggem yiḍes wala ay iseggem wusu." Tif ay iseggem yiḍes, iḍes-nni d ayen i d-yeqsed akkenni s tudert yettidir umdan s zdaxel-is, neɣ d ayen yettḥulfu akken. D ayen ur ttwalin ara akk medden. Wala iseggem wusu, usu d acu i d-yeqsed deg-s dagi, d cci-nni neɣ d ayen yesɛa akkit akken deg tudert-is. Ad ilin yemdanen, ulamma ɣas ur ten-ixuṣṣ kra deg tudert-nsen, d acu ur ttidiren ara, neɣ ur tthennan ara deg tudert-nsen, neɣ ur ttḥulfun ara s tumert neɣ s telwit-nni s zdaxel. Akken daɣen ad ilin yemdanen ɣas ulamma yella wayen i ten-ixuṣṣen, sɛan lixṣaṣ deg tudert-nsen, d acu kan d widak i tthennan neɣ ttḥulfun s wayen yelhan s zdaxel-nsen. Deg ddeqs yid-wen ara d-yinin, ɣas ulamma d imdanen sɛan cci, ur ten-ixuṣṣ kra deg tudert-nsen, d acu kan, tthennan s zdaxel-nsen. Ad ilin widak ara d-yinin daɣen-nni, seg lixṣaṣ-nni ixuṣṣen akken i yimdanen, ččuren d anezgum, dɣa ur zmiren ara ad hennin s zdaxel, neɣ ur ttḥulfun ara s talwit-nni ad tidir s zdaxel-is, annect-a yakk izmer ad d-yili. D acu kan, ɣer taggara, akken bɣu yili yesɛa cci neɣ yekseb deg tudert-is neɣ ur yesɛi ara, d acu kan, tif akk mi ara yidir yiwen tudert yettḥulfu s talwit-nni neɣ yetthenna s zdaxel-is. D awal i d-yenna daɣen Victor Hugo, swaswa akken i t-id-yenna Zeddak Mulud. D acu Zeddak yenna-t-id s teqbaylit, Victor Hugo yenna-t-id s tefransist, yenna-yas: "Vaut mieux un bon sommeil qu'un bon lit." Ɛad Zeddak Mulud i t-id-iwin ɣef Victor Hugo, d acu kan d yiwen yizen neɣ d yiwen n message, d yiwen n unamek i bɣan ad d-ssiwḍen. Ihi, tif ay iseggem yiḍes wala ay iseggem wusu, d awal i d-nejbed ass-a ɣer Zeddak Mulud. Nessaram tessenfɛem-d akka cwiṭ deg wayen i d-nenna. Ttiɛad deg wussan i d-iteddun, neǧǧa-yawen talwit.